Сулейманов Ахьмад, Дала гечдойла цунна, вай топонимия язйина, яздархо вара, поэт вара, илланча вара, художник вара. Массо а агӀо шега йолуш вара Сулейман Ахьмад. Оцу Ахьмад со институт яьккхина цӀа ма веанехь, соьца гергарло тесна, гергарло хӀунда тесна цо, и хьайбах беш болу болх бу и, оцу балха тӀехь ша хӀара болх бан вола а веллера, шегара ша къолам, тетрадь хьа а эцнехь, нехан тап болу мотт соций, даьхна а доккхий, дӀаволалора. Хьо царна юкъе Ӏаш бара, цигахь шу баге нах, шуьйнаш бара, хьо царна юкъе Ӏаш и болх бе аьлла, цо тӀедиллина, 64 году институт ма яьккхина, и болх бан волавеллера со де. Баген нах хилла. И баген нах. ТӀаккха Беной кхагӀа, вай эр ду Беной кхагӀа, Гендерлой кешнаш, оцу моцӀара юххе Ӏохкуш Гендерлой кешнаш ду. Ӏалларой гӀала цига лаьттина, Гендерлой кешнаш цигахь ду. ГӀордлой. ГӀордлой гӀала, оцу хьалха йолуш яра ГӀордлой гӀала. ГӀордлой бохург хӀун ду аьлча, гӀора сиз долу, онда нах, сиз долу нах бохург ду. Вай гӀордлой. Оцу басахь йолуш яра и гӀала, 13 метр, цу тӀе кхача 13 метр, хӀара санна лами а бина, чувала йиш йолуш, оццул говзина гӀала ю, халле халлина гӀала ю, гӀора сиз долчу нахана ма и санна йолу гӀала екъалур яцара. И передача а йина, и яй дӀа а оттийнарг, и яй байтинарг, цунах и болх бинарг со ву. Хьо ву? ХӀаъ, ву. Тидаме хила боху. ТӀаккха тахана Гала велахь, Аккха велахь, Ялхаро велахь, Мержо велахь, кху Гланчо зонан.